Osana imea pito elunya wa manu malo leleona osayuta Osana imea pito elunya wa manu malo leleona osayuta leleo mailelani lunga leleo mailelani lunga leleo leleona osayuta olona malosi matautia leleo le manu malo Saolo tonya ua ufalo noina maua ola nona talili malosi ole tangi ole leona Osana imea pito aluna wa manu malo leleona osayuta Osana imea upito aluna wa manu malo leleona osayuta leleo mailelani lunga leleo mailelani lunga leleo leleona osayuta olona malosi matautia leleo le manu malo Saolo tonya ua ufalo noina maua ola nona talili malosi ole tangi ole leona leleo mailelani lunga leleo mailelani lunga leleo leleona osayuta olona malosi matautia leleo le manu malo Saolo tonya ua ufalo noina maua ola nona talili malosi ole tangi ole leona talili malosi ole tangi ole leona talili malosi ole tangi ole leona All the time. All the time. God is good. Praise God. Hallelujah. Tuif macat, jom cuma, cuma long alif, cuma curu fana, cuma pengalung, cuma curu fana, liasun nasu, cuma long malam ingat cuma curu nias, cuma potong malam cuma curu nias, cuma sisi anak sanu fana uwe, mulai lo punya kalau fest cuma, ilo fuma cuma lo malu cuma potong cuma ilo fa ungat cuma curu fana cuma orang sepuluh noise, amen. Praise the Lord. Hallelujah. Cepat-cepat saya bikin yang tua. Cepat sih. Ya bikin leli. Oh kasih ulah balor kengak kali Olivia. Ya iya leli. Coba calo pacu le. Glory, glory. Hallelujah. Lo faso leli. Pai on tato. Coba lo ruaf silfai yang tato filo ifoi. Ya tato pol kalame ya wafai ngoina. Ya ole joyful hour. Tato pol kalame na. Praise Ya, God. Hallelujah. Oleh tato po kalame oleh joyful hour ya le fo iwa fa solo atu ini fiafi ai le fa solo tato po kalame mana ia va venta to fa talofa ia tato ainga
Salawatu sungan fatono por kalame ole Global Kingdom TV. Amen. Praise the Lord. Salo fala sungal papiangainga le fiafi. Glory. Praise the Lord. Salo fala ainga. Ayu tulai-lai. Praise God. Hallelujah. Hallelujah. Pastor Mikaele ya Mikey mai manuia le joyful our team ya Amen. Pastor. Market o amaina wa ole no la tuinga le Global Kingdom TV. Praise the Lord. Biele to le nia fiafi. Amen. Praise God. Ia ole tu lau ole olafo. Ia lo mafuta mai ai le tuangane ia vau iva. Mafuta mai New Zealand patalo fat le nia fiafi. Praise the Lord. Salo falawa uncle. Praise God. Ia te longa le tau silo mai le internet. Ia le mai tau atu le tote la vai o le mai mo mai. Ale lo mafaina na mau mai lunga le Facebook le taimi ne ia patalo fat le nia fiafi. Le suafa man malo Yesu Keriso. Praise the Lord. Baptai le awai mai le ne tu la. Hallelujah. Amen. Praise the Lord. Ya patalo fatu le sunga ya le uso ya J Jimmy Brown vidiamu. Praise the Lord. Patalo J ya. Praise God, hallelujah. Asoloino tatu pul kalamiri asomle asomalo ngalue. Ya fa mesunga ya ile fatolu fa felo ya tu ile au fa fa ndipo ya lili. Amen. Hallelujah. Susen fetalainga. Patalo fatu le sunga malea onga sa kunondo mal pertua. Amen. Patalo fatu le nia fiafi. Praise God. Ya vi ya le tua le tiope mai tala tus pa ya amo arifa au kilo le la am fa yo le fa tau la fa inga na ola wa ea ola fa na ya vi ya le tua ya te fa talo fa tu mo polo fa tu tato por kala me le ya Amen. Praise God. Hallelujah. Ya tu no pa ia malo malu le ya vi ya le li fa yo tato lo ya na so le ole u ya so le masina o me Lemasina no lima. Ya uma fai po yo tato felo ya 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 foi tato ya foi tato tu pai mai ya wa nas sa wa ya tu ai sitasio maliu ya pole ya dia pole so lima ya pole masina lima pe tato ya fa tai pule fa so tua le tua amen fa malona ngale ya uma fai ya ora tato o ya mai ya le ya le pa talo patu sunga per ya efna tai tai talo palama ya le ya fa special le ya fa tai le tu mo lo lau tai tama mo wa lo tato te feilo ya fa talo fa le ile ya la fa solo atu ma tu team ya mala mo sa fa sto tele ta wale ngol tangata ya fa talo fa go ya tato camera ya bi ya ni la foi fa sama tato ainga ya ni fiafi la ma sama tato fa talo fa o ile tinam to ya Margaret tato ama sama o tinam to ya Margaret ya bi ya le. Praise the Lord. Ya to ave sa pati de to le ne fiafi pati olive. Praise the Lord. Say amen. Amen. Say praise the Lord. Praise the Lord. Ya bi ya le to le ne fiafi pati le to ya vanoa we saunia Amanoa we atape na ina mo itato le nia fiafi faina tato mafuta i lunga upenga ta fainangi ia po mato mafuta tu fo inei vai telefo i le Pau Street ia fatalo fatwa le nia fiafi sho tato ai ngam faina pale mai ma awe mai lunga tato pokalame le nei tu la ma lo le nga lue ma lo le tawa tai ma lo le faio le faiva le nei aso ale ngata fo le nei vai aso ia le wai uma le manuia sa le upu fai ngali. Thank God it's Friday. Amen. Thank God it's Friday. Mama e ama le manuia ngalue ngole nei vai aso. Ia le ngata foi leo le whanau sa fia ngai maua onga. Nisi foi san no foi malo tatou. Fale whaatai lea toi lana puipuinga malana leo leonga. Leo tatou feilo ai ma le manuia i le nei fiafi toi ave sau pati. Pati lima. Ia le nei fiafi fain tatou mafutai. Fatalo facho tatou ainga. Amen. Awai mai le nei fiafi ia. Whamaniele atua i lau mai moa mai, whamaniele atua i lau whaafonga le nei tū la, se mātou whaasoa foi, poni mauta o lota le whanau, whaasoa tu le nei fiafi. Ia whaima whamanianga i lau whaafonga le nei fiafi, ia whatalo whaatu, wau nei o lau au na o Margaret, ia whaina au na tu le nei fiafi,
I la tātou pokalame o le joyful hour. Hallelujah. Ia malo whaktai leo whatalo whatu Margaret. Nei pasi kunga whatalo whatatu ainga whatalo whatu tina ia ana tungia. Whatai mafuta mai. Vi ia le lii. Ia pai mai Jesus sen whetalainga umaloa la. E whatali mai papa fiu. Male ko pai koko. Oka. Ia pai mai ana tungia whatalo whatu. Ia lepo pale mai ia fiu walesi. Pati mai musunga whakongiria. Mai talo pale ainga o le joyful hour. Ia Tele, ia le foi wa fai ona tato mafuta, ia mafefo futa ili ia fia filanga leo leli. Pasi tato mai ile uso ya Imeno, Imeno. Talo falava o ingo o Imeno disputa sine to sanga patalo fatu e au pinatafai langi panas patalo fa. Ya, mas popo mai tato. Pasi tato mai, pasi mai ya tepora, Ya wele yel mai ke tepora, ya tuati ya tepora, patalofa. Mil. Lua pati amene. Amen. Lua pati haleluya. Hallelujah. Ya, patalofa tu le ainga le atua polianga. Le ainga patotua la o patalofa tu. O lo wingo te pora, o te samai nei i vai telefou, o lo tama koki, o lo tina luse, o nei le la atua lo wiva, waftai tama, pawhese se tala pupu. Amen. Ya, malo, po. Hallelujah. Patalo patu le faletua ya Sarah Taniel Breta. Patalo patu, tai ma tamai lo fiong le faletua, ya pa po ile sunga tama fatonu, ya o tato ko kalame. Nau patalo patu ia tepora. Fio tau sanga tepora. Iva. Pasi tato mai ile uso ya Efraima. Ya si patalo Efraima. Na metro awan storong pot-pot e de ko mabanga le. Talo fatu le malumat pa ia pang failang e macam-macam mai nei pokalame tama. Ya. Mamo roingo Efraima walesi. Was foto ni tau sanga. Ya, o sang mai nu fau, ya pauna sa talofa pupu tai. Ya malo pas mai tato. Chostelea, patalo patu do so ya chostelea mai talo pasta kuso foi pea ya va pea foi faltua malea onga sa. Yo e vai sto yo le onga sa. Ya. Sei ele sui fou le o vai so tato pokalame O le sui le e sa uma mal me Samuel sui le te lo ya na skai. Ya, patalo falili, patalo fa, tak lungo. Lo ingo o mili elevan, o te sa mai no ufo, lo utama o tusu, lo tingama, sama sengir. Malo. Ya, leo patalo patu ya lili elevalu ya mai ia ya onga I St. Mary's ia sana ile is tau loto al tangata ia sonei ia patalo panati tatu pokalame. Yeah, amen. God is good. All the time. God is good. Yeah, ele los fatalofa ia famalo atu ia Cristiano Jacopo fatalofa atu anko fatalofa foi lo sunga to ina fasio augusto fatai lava mafutamai. Ya lo famanuia mai le to ina ya fasio augusto lo fape mai manuia lo sunga le fui maono mal fatua mal fanau vi ia le tua. Amen. Talo falava. Ia eu falo from fatalo fácil le tula le fiafi e suafa man malo Yesu Kristo la auto ona la vetasi chofina senati walesi mafuta twaifo ima auto le tula le fiafi vi ia lava le tua ia fatalo fatu sheta to ainga lo mafuta mai lungo openga te failangi fa tele mafuta mai ia mafuta mai pe mai matou se ia o lava le tonu unga mata pokalami vi ia pe le tua ia fatalo falea fa Ya, pas mai tatou. Patalo patu mataua le atua le vao. Le atua le vao. Ya malo, my praise God, beautiful family. Pa be foi ia Chris Rita se tai. Oi se talo foi le ai ngai tentai. Talo patalopa. Praise God. Hallelujah. Sunga basta au kusumal palitua. To God be the glory. Ya va tai ma futa mai bi ia le li. Le vou fatalo pat e sunga fatonu. Ia i sunga ia soalo Jostelea
ia le tua amen lo fa te tatu ai nga o lava pale mai ai foi o mafuta mai o ia inicio te mafuta mai mo tatu te mai langi mai break. Praise the Lord. Ia fatalo fatu nenia fiafi a SJ Fano to Yala. Praise the Lord. Mafuta mai nenia fiafi. Ia praise God. Ia malo va tai. Mas popo. Bacha. Miri. Dua pati amene. Dua pati amene. Amen. Ya fatalo calo na gol pokalame calo na oh ya mato lima fatalo na ya fatalo fo ile sungai ile failau ngol cala lei ya le kali semetisi o le sungai ya Yohane pizza chuala me malo so mole ainga Salo fatu nenia fiafi. Praise mas God. se betala inga se ki ala tama yo fana o le tua ta no fatalo fa ya ba pe lo ina malu le tua Haleluya. ya tai le tua ni fiafi o le fini mo uma ya o ma mo foi mo liva yaso. Ya si nungal lima tanga sa ongan ni. Oi, ya stu galo. Je titi yang alo fatalo. Tasi ne sui fawol po kalame. Ya tasi ne uso. Ole uso le sa o tunga tato po kalame ana nafi. Oi na so faride ne tia. Ya le fo wa fa penan fa tasi mai mato talo faluma malo so fo mulia. Sunflower. Malo so fo o fele tia ongai. Ya. Oh, lea ongolo ya ile nei ile tusangal nei o le kolisi mawalunga o Samoa College. Worka. Ese na kolisi mawalunga te Samoa College. Dala usena luma le wa abene kolisi Samoa. Amen. Ya, pai lava si tutu o le vasenga lo ya e suile nei o le vasenga lo ya o lo ya tamaitia na sili tu lua tu tolu ile entrance neng fai. Ninga o te fita o wa ulenga sili le. Malos si ka may kiki. Mai pole ala usenga. Ya, o lo vasenga ko kongo Samoa College o lo vasenga mo le 9M. Ya nai yo luma. Amen. Praise God. Nai ya taklo fo ya mfai lo fo oi o za tu kalame. Ya, talo palapa ya o lo ingolo manai ya o te sau mai I vai te fo o no pone te tonu ile o lo siona ile me o lo ia ile tama matina faleanganga o tautua ai ma faya tuai a pokalame lo papenanto mai mo mai ai ma tu tangtangai mai nung ipeng tafailang kap tsala mula no Kalau fa lo mol sala no al suile mo levan fi malanga mai ngol por kalame. O tangata sa sekia ma to cameras. Rene ma to mai o tu mai o siki ken. Ale wo uma eu to el watu sta mo chu fa mal ma to por kalame. Mo le ma fai le ta fi ta lo sunga ya luma. Ya wo levan fi o mai o pi luma o camera. Ale lo fa lo mo tu ni fi fi. O lo va senga fa tasi ma tamai ti popoto. No winga ya ole tau su ya si si alo le ba ole fo senga de tau sa. Ya ole usol na ya luma. Ya ole sui fo na ole tato. Amen. Hallelujah. Ya ile ya fi ya bi ya le ya mal makka mai ngaka le. Ya mal kamai ngaka ko mo ai mai ole fa so isa ya. Hallelujah. Dibe, babel mai ka dibe. Dibe, God is good Don't do it all the time. on time. Oh ya. Le chele ya ole tu mai tai lai titi ya le pokala me le fia pini me ole paso sa fo ya. O olive ya vi ya le tua. Ave se popo e vi ya le li le fia pi. God is great every day every day. God is great. Talo fa tu ya tu si tau tu tadi elo se mato antelo ma futa mai tolo. Tsalo palava sai abai mai Tato ai nga may pangalii. Ya ile le fia pi ya ile ma futa mai ole malu wa lesi wa tau sili e pole fio. Salofa kiona nei pia tsalo family. palava anti Ya lupa kia tsara ya fatasi mai fo ya mato ni fia pi. Ya tau fa tu mato programa ole ngol programa vai mai ole ngol programa ole joyful hour ali ngol tato programa joyful hour ole ngol na ole programa ole joyful hour. Ono winga ole afia pi o se itula. E tau na mau ai lo Oli. ya vi ya le fa mal ma to kitara la tata to kitara na au tata to pesi le la pesi talo pa tu fine ya kwini ala pati to vi o i pa pe ya kwini le tua ya talo pa tu no fio nga vi ya le li pa pe fon pa talo pa ya e lady tuala chama le langi no mi ko palava tsalo palava ya o mo pa tua and kids ya vi ya le tua pa time up mai tal pesen ne ya ma to fa fi lo ya to po kala mai po pesen o lawi lu mole basa
visit ya ia leli. Praise God, hallelujah. Praise God. Pacalo pacu cacu ainga lea u pacalo pa mai foi ma sa mai ma sau no mai dia dia mai a lefa asiacha a velalo Kalau pelawat. pa i so ya leli pa tai lo sunga ma fa mai ya pacalo pacu foi ya lofa tu noa fu hau wa au ya pelawat. fa nau ya pa tai bi ya le tua pacalo pacu foi i le tinale ma fa mai o i Afrika i saute 5 so tanga pacalo pacu Pelawat ya saya nak bersemai, ya, kalau faham dalam satu ayat, ia le atau kau lama faham tu lau lau ina tu,
ia awale mamulu awale pa ua tu stasi pa ke na pa tasi mai ia fi mai e si si na tatu kalame ia bi ia le tua ne fi le la tatu se ia tu pa he kalau na luar po kalame le fi nei fa nga tau loto Mene. ole ia fi nei ia o tatu wo atu ile tatu pa he kalau na luar o le po kalame fa fi ai oi ma mo fo oli Ise tau loto. Amen. Ula tanga tau loto. Por tau loto na fai a onga, por tau loto na fai lotu. Por tau loto na fai pela val mena e ai. Por le taimi nei, yo le apasi atu tato mai e fai tau loto. Por tato tau loto mua ile pepil nei. Let's hear from Emmanuel Walesi. Amen. Emmanuel Walesi o loko ile tau sangamalu nei ile polisi maulunga vai mea. Ia le sunga ia Emmanuel. Amen. Oleh ile mai mea primary school ia le ile Emmanuel. Mato fi fa longo tau loto. Mai fa mana ia lo tau loto. A fa fonga mai tatu ainga ia le li. Batai e fitu, dona mata o perfeito. Batai e fitu, dona mata o perfeito. Dona foi perfeito. Yo, jo olha. Ona foi na mai le ia te jo. Yo, jo sai. Ona mawai, ona o jo mawai le. Yo, jo tui ya. Ona jo ina mai ai le ia te jo. Amen. Praise God. Batai e fitu, lona foi perfeito. Batai e fitu, lona foi perfeito. Ia o jo olha. Ona foi ina mai ai le ia te jo. Ole ona O jo ona foi. ole atu ona foa ina lale upu. Ona ea. Foina. Ole langona ona ea. Foina. Ole atu ona foa ina mai le ia te utou. Pero na lua mero Ia o jo sai liat. Ona o jo mawai le. sa ili ona Ojo ona ea. Ojo Ona ea faraima ea. Tangata uma. Ona o jo mawai le. Sa ili ona to maua lea. Na salva ema muli muli. Ia o jo tui at. Ona jo ina mai ai le ia te o jo. Amen. Praise God. Ole sa ili tutu. Tangata uma ia. Ole sa ili tutu. Toi sau. Ole sa ili tutu. Toi sau. Ole sa ili tutu. Lono inga ole ya tama. Au mai tama ringe ole talo. Amen. Sa ili sa mali ni fatuatua. Amen. Amen. Praise God. Tui wa e kul fai ko olo onga. Ia. Can you say amen? Amen. Say praise the Lord. Ole mama ole bele ole ole bele. Amen. Sa ili fai nga lwenga ole fatuatua. Tui wa e kul fai tuto olo onga. Amen. Mama e Praise God. ia. Ola me vai mai tui ia tu ona. Joy. Ia. Joy na mai. Ia. Joy na. Anoka to mai. Amen. Praise Mana God. ya. Mas popo. Ese mana yo tau loto meno ni fiafi. Hallelujah. Ole saili ia male tuituki. Taua na me bo oli ali ni fiafi. Ia bi ia le tau loto na le meno ni fiafi. La pasi matato tau loto ile tamaitai o lili. Amen. Praise God. Ole va yasone. Ole yasone nei sa talo so afine o lili. Ono lili fere cha ongai. So talo mai. Fere cha ongai. St. Mary's, Ole ya onga lili. Mr. Inga. Oyo misi inga. Sayaila por kala melekalis ale onga safai. Ole mecha ole misi sa. Sabatino misa se o fine la sa talo ia ai mai lo mal pateli ile la to misa ia foi talo lili la foi talo lili sa pai ia la fai a te lili la talo sa pai le tala to na kona asolulu lili foi talo le sa pai mai pateli fai ia Let us pray for our Archbishop Moses, priests, nuns, and all the religious. This is our prayer to the Lord. Lord, hear our prayer. Tu sai fa pena fai mo talo lea. La
joy fai tasi le talo lili sa fai nei vai aso ia ile li joy talo lili. Let us pray for our Archbishop, Moses, priests, nuns, and other religious. This to the Lord. Ya habis baca dia lili. Ya God is good. All the time. All the time. God is good. Mana ya cile cau bocor lili ni fia. Lalu ingat lesa cacalo jenyo lili mo caco mo caco aki koko ya Moses ya o caulang uma ko pacele ya masosuanyo di kalisia mafaifi au uma ya leli ya baca sifo iman nai monike ko cokosa ya fai mai malbayangan na and all the religious ya ver fa samo ina mare au pa ia uma ya ko caco lungon fa cuanga fa kemsiano ya ia leli mana ya ia le tua patalo fatu ya lena mo chamala ya patalo fatu ia leli ya fatai mafuta mai ya malo fo ile fatasimai le fiafi ia le tua ya mai ataulo le wali ia la se e mata taulo I le uso ya lumanai koki konelio malana taulo ne fiafi Ya, le tauloto mo mai la kino pa ia le tuo, mo mai le tusi le ole salamo, mata uku silau, suasku matasi, alona pai mo malua. Le menan pai tawin. Pasang ae macai mau. Yo o mai sesuan. O ke sesuan mai le tuo. Le pai di langi malalangi ato. Baktai. Praise God. Pasang ae macai mau. No mai ai no ya. Sesuan. No mai ni sesuan. Vende mai ele sesuan yo tabi. Jawab salamun tusier. Sabita. Ya. Sabita. Tusi sabita salamu. Vende mai ele na sesuan. Pengamal mai vende mai sesuan yo sabita. Mau mau. Ya tuo. Ya mai dia tua. Pasang ae macai mau. Ya ono mai ele sesuan malo. Mana ya jawab rumah. Ya dia leli. Ele si memang ele sesuan yo tacu rumah. Ya mai le tua lo tacu sesuan. Kakong se mai lo ai kengi. Oh ya pacalo pacu I le uso ya tasi losi. Kenapa sungai le? Capate. Kai dia leli. Mai ia lena em chamala maloche pora alolo fatu salome mabiliam. Ya leli. Ya moli mai lo faanga ya mo tacu. Ya dia fiafi. Tacu se ya tu tauloto. Tu mai chai o te pora koki konelio. Te pora koki konelio. Mana tauloto ya utapenda ina dia fiafi. Bi ia leli. La faila tauloto elua Filipe fa foi upoi fa ia o tou oli le ali ele au noa o te toi fai atu ia o tou oli Philippians 4 verse 4 Rejoice in the Lord always. I will say it again, rejoice. Matayo duas fruta si fai upoi iba o sana ile alo ta abita ia manuia le afio maile sua fole ali o sana imea au pito inunga. Matthew 21 verse 9 Hosanna to the Son of David. Blessed is he who comes in the name of the Lord. Hosanna to the highest heaven. Amen. Praise God. Hallelujah. God is good. All the time. All the time. God is good. Yo tori oli le ali le au noa o te faiatu. Ia o tou oli. Ya mana ya tele oli le ali sau sa o ata lo to te pora le via nei ile Itula oli. la ya Itula oli. la ya Itula oli. o ata lo to itula oli. Rejoice in the Lord always, and again I say rejoice. Ya oli le ali ya bi ya le tu le ta to se ya to lo to ya aluso ya Efraima. Mas ta lo to Efraima.
Praise God. Tau lo. Ia le li. Amen. Baptai le mas popo. Praise God. Hallelujah. Ia le tua. Pai mai le tau lo to. O mangai foi kau lo pola kamare to tau le mana ia. O le na fa ola ina mai ya mo tua ma. Amen. Cha cha lan toi titi ao ti tau sanga le te. Amen. Praise God. O le masina e o ke chopa. Au kuso. Masina au kuso. Masina le na matua. Praise the Lord. Amen. Ilunga ile ICU o tatu fa mai po le tatu mo tatu Amen. to tua. Amen. Ale la mana ia la tau lo to le na ia fa ola ina mai lo wola aile Sumama. o le al fai mai la eoki ai kan kong il fa to tua sila pia tamai te au nga e ia tai au lo wola mo ia mo lo fina ngalo ia isi fai kai le tu ko fa ola oi amen. Amen. Fai mai ia le tu mai la tau to lo ko o prespa e mo tau lo to pora o sana ile alo o ta per presentato amata ini fiafi ia ia le li le lama tatou te ia le fiafi ia ile mata mo fie ia mal le fa so le li ia te tatou le fiafi pa ma lo tatou ai toi o rat toi rat ma makpera le fe ia le li ia la pa tau lo tanati ia ma ia tau lo to le asinati ia le li. Praise God. Hallelujah. Mataya mo tau pwe ono, olona fai pwe tolu sfuma tolu. Aia o tau moai sa ili ile malo le atua, malana ami o tonu, ona whapopo ina atuai lea o ia mea uma i ate o tau. Mataya mo tau pwe ono, fai pwe tolu sfuma tolu. Aia o tau moai sa ili ile malo le atua, malana ami o tonu, ona whapopo ina atuai lea o ia mea uma i ate o tau. Ia le li, mas popo. Mua isa ili le malo le tua. Dan ole una fa nga mai ole mua ole ala le mua ia li fa. Ala le mua ia li mona. La le mua ia li manu. Ya ole mena ya le na sili ia le mua. Le nga e tenge le mal mai fa na u. Amen. Praise God. Ia mua isa ili le malo le tua ka tasi le mua. Ia mua sa ini le malo ole Atua. Ona ale. Ona fa o atu lea. O ia me uma yate o. Mana ia a ele mua le atu. Ia mai mau kai. Amen. Tasi le Mua. Ai tanga tani o tafa mana ia le mua le atu. Ai ole mua le atua. Ona lua ai le o taua. Ai le lua le atua. Ai mua taua. Mai pai ai taua na mua le atua. Ia ia le mana ia mua isa ili malo le atua mana na mi o. Mea uma ia muli mai kua au ke popole. Au ta do te pole. Fa manuia mai le atua ia tatou marpe. Tola ula tatou ai ngo fa tsi mai nei apiafi. Talo fatanea fiafi. Ya dea e au ya tinao mafuta mai na sareta. Praise the Lord. Praise God. Fatalo fatu fo ya Rosie Vice. From muito filau. Fatalo fatu leuso ya Savali. Praise God. Fatalo fatu fo ya Jasmine. Praise God. Marie Campbell. Ole fatu noi vai teleuta. Ia fautaile au e mai lenea fiafi. Ia fatalo fatu fo ia le afafinio a liki lo wa misi lana pokalame le nea fiafi. Cholamia wa lesi. Wo ova le teine nena fiafi lo wale au waya tai pokalame. Ia fatalo fatu po e falongo mai fafo ia. Anga le atu le anga ngole ali ia te oile nea fiafi ilo falongo mai. Fatalo fatu fo ia Beth Helen. Mafuta mai le nea fiafi. Praise the Lord. Famaniele atua ilo fafonga le ne tula. Ya malo fa tai selman. Hallelujah. Praise God. Ya le patalo fa ya wa patalo fa tustatu
Patasi mai tatu. Amen. Ya fa pe ole fa tua e ma fa mai lungo tatu pukalame. Ole itu la oli fa pe tanya ina ole Joyful hour. na ea. Joyful hour. Ya ole joyful hour. Ya ole oli ngole loto ya o mo fayo na mo ni itu la tatu toto e ai ma vi ia ina tua. Amen. Amen. Fa nau ia fa pe nau tatu ma fa tai ni ya. Bawa cau lo col panau ya yang ngau boleh rit yang ngau siapa pak iya yang mau cacok oleh manoa yang bayi panau fia tu Amen. ya tu ya pak lo col oli malo col fia ya emang walung lain di ingol ya tua Praise the Lord. ingol cangaca ya di ia ya tua ngaya foi pengen mak sini mak kamai acon noi mau main dia tu ngaya ai sau mai ya asik lalu lima jof ya tu yo na avele ya yo mai ke tani berta tu sini mana ya casta tu kesi casta tu kesi I coba ai pokala me ia ai langi fo il fana le kesi ya ona watch foi la ia ne o casta pokala me pachalo pachi ale tu ke tu fiu ya ka china samai ia ne ni pachalo ko ya Isaac mafi sungan fa evangelia Isaac mafi hakai china samai ya wina swa fo ni mo ona casta tu kesi Cico luaiba pacalo pacu le vai pacalo pamai cico luaiba tai mai haleluya tata tu pese ngai pese bukan ni lalu pese ngai mama uku eka ya mana jasta tu pese ale caco kalisia dia lamu sapo kalisia say
ia le li, praise the Lord. Mas popo vi ia le li. Ya, ana ia vi ingo le tua ni fiafi e o mai uma atunu. Ia ifo atu ia te ia le li. Lotu mai pia tato po kalame lo sisila. Patalo patu ia famanu. Tua tanga le pau, ka taima puta mai li fiafi bi ia le li. Olo tu mau pia tato po kalame o le joyful hour, ia po le tula oli ni ia fiafi. Fa oli na yo tato loto ni ia fiafi. Na ia fa ka fisili matali. Patu nei fisili. Ia ai tali fo ila wa ia tato ia palongolongo e foi fisili ale utala bo ia po a onga sa pa ai mai ma ve lunga lo lima ia de la watu fisili momua o le fisili momua o fea le vai tafe sa fata fea ai le tamo mose a ola titi ia ave mai ki amero le vai tafe na tuku ia ie el fino yo kapeta sia na tama fata fea ese ono le alofa ia O vai tafe o naina. o le vai tafe o le naila ma se popo ia le o le naila o fea le atunu o ia le Nile River o River Nile fea le atunu e ia le vai tafe le na o le naila luma ave mai kia luma O Afrika. o Afrika manaya ai le ingoa i Afrika ia e sa o Afrika ai lo na ingoa na fa ingoa inai ia le nukul na e fo le mesa ola e mose le na mafu ai ona fa tafea ese mai lo tina ia le na batu mai pel me ai le daila Ai kupitsu. ia o ai kupito ia base popo mo tsa moluma ese popo tsa moluma ia ole vai tafu naila oi le vai mai foi fiu palesi ole naila mai ole naila le la watu nei se tato sili ole ba ale na ave mo se ma fata fe atu ina naila ole ale ngo le ba tali e faraima Ole atukom. ole aea Ole ko atukom. atutupe Come. ole atokome ya base popo patia ya vi ele li ole noana ole sa ole ile mose o fautasi e tu une temi ni mo lungo le ba o lungo le sami ole ba ale nga ole malanga ko inga ole ato come le nau la vale osion tina ile fa sauina mai a sawa ya o farao ya mane nuo ai kupito ile na vai tau ya vi ele li ole la watu le stat of sili ole visili ole so ina le mose ele ia ile nuo na forfola ina ia se tatu tama mose ai na maliu ai fia lopo fele mo na maliu ai mose au oi tani mai asenati Ole maunga o nepo. batu mai tatu sa ole nei bata no fatu ia anko fainga lotu sanerivi batu no tono Australia ia vigia leli ole maunga o nepo ia na maliu wai to ino mose ino fitala ile tu ma ba ayatu ya bi ia le ya mambo to ia basto ina o mose ya tepora e fielo apo ai ba nga to lu ina la fo o nga wa asa o ina la fo o nga wa asa tepora Se te rakame sa kapteniko. Amen. Praise God. hey Hallelujah. hey Hallelujah. so sa tasi tepora awal fa to bea fa manaya fa manino sau Se te rakame sa kapteniko. Amen. Praise God. ele o tantaraka ele o tantaraka le ko kamalo tama o sataraka me sako ma apteniko tan la foi lo nga mo asa ai fie lo la po ile tupulen fa to nunga ko ngi kama ile o nga mo asa o ile tupulen fa to nunga tama yo lo e tangata au ona yo lo nga mo asa pe la foi lo nga mo asa ya tali mai asnati Le tupo Nebuchadnezzar. o le tupu lea o Nebuchadnezzar ya mase popo ya le li mai kia lili tangu mai sautari ngafsi lili oilo tama Uso. oi Tusu. oilo tina Margaret. oi o alomo lili oilo faya oi Etua.
Oi chal papa, Mose, chailia, Jojo, lan min puna mayai, Vai, oi ne filuai, Israel Nacho Mai, oi chamal afa chochua, Abraham, oi sorry. Mana ya? Oi chamal afa chochua, o Abraham. Ayega chamalo sape elungan la, o sape elungan la. Satayo, Oh. Satayo, Satayo. De masanya na Samu Amerika. Ya, dia leli. Ya mana ya le Tansilia Lili. Alwa tu lisi ta tufsili. Ole tu si mua ole fe ngai nga fou ole. Efraima. Matayo. E fia fai evangelia o lo i tono le fe ngai nga fou. E fia fai evangelia o lo i tono le fe ngai nga fou. Basi o ya meno. Itolutu. Tolu oh kami fai evangelia. Luma. Lima. Iba fai evangelia mana ya le fia. Lima. Lima. Soa el mai nanti Ifa. Ifa fai evangelia usao Saul falna Matayo, Mareko, Luka, Yohana. Luka Yohana. Oi ka pepe ko Saul Matayo Mareko, Luka, Yohana. Novinga Ifa fai evangelia oi la tauia na moli mawina le soifua wai o Yesu a ola Yesu i le lalolangi ia pe yo tama ia na ola tau fa mawina ia pe sala tau tustusia foi ia soifua o Yesu o ia i lalolangi mana ya ia le tatu taringa sili ne pia bibia le ni mana ia la ai matu le mai ya luma se pel fa so tusi kende se bo fel bele ngaka men fa so tusi luma hayo le usul tayau fai camera fai ai masih kanggo fai kau sikus ia ya tatu obi mol tatu fa so tusi luma amai luma Efraima eso so Efraima pe ale o ya luma Ini saya sotole tikunu mera tatino me Yeshua hom sino buta Samuel mo Samuel lua tep mo tep lua nefwa inga tep mo nefwa inga tep lua sira ni emia sita yopu salamu fata oto faila unga pesulmona Isaya Yeremia Awenga Ezekielu Danielu Hosea Yoelu Amosa Obadiah Yona Mika Nauma Stefan Capakuka Stefania Kai Zakaria Meraki ele utafao tatu kwa camera ya por tatu kwa live ole makwani ma losi ato ina ya Efraima Matayo Mareko tatu fa ngolongo ya Efraima po fiani to amayela na Matayo Mareko sawiya Matayo Mareko Luka Yohana Ruenga Roma Koriniti Momo Koriniti Lua Cartia Efeso Filipi Colossos Tesalonia Momo Tesalonia Lua Timoteo Momo Timoteo Lua Tito Filimoni Beria Kopo Tesalonia Momo Peter Momo Peter Lua Yohane Momo Yohane Lua Yohane Tolu Luta Faringo Malo Asenati Matayo Mareko Matayo, Mareko, Luka, Yohane, Ngaluenga, Roma, Korinito Muamua, Korinito Elua, Galatia, Efeso, Filipi, Tesalonia Muamua, Galatia, Efeso, Filipi, Colosse, Tesalonia Muamua, Tesalonia Elua, Timoteo Muamua, Timoteo Elua, Tito, Filemoni, Eber, Jacopo, Peter Muamua, Peter Elua, Yohane Muamua, Yohane Elua, Yohane Tolu, Yuta Falinga. Malo Jauh le fia lo bayang itu sepulusi. Jauh le fia. God is good. All the time. Bili. Pacha. Bali tepora. Okay mecha ua. Tepora. Okay mecha ua. Oi macho Yesu. Maria Yosefa. Okasma ngaya. Tuhan Yesu. Oaila. Alo mo tepora. Oaila siya chali yo Abraham. Imano, o siya chali yo Abraham. Isaac. Mana ya?
Whanau ai Abraham Isaak o to atasi. Ai whanau lo Isaak o avel mai kia luma fia se whanau o Isaak. E tolua. Sau tolua. E sau me Jakob. Manaia e sau mai Jakob asenati. Whanau lo Jakob o tofi. Se fulu malua. To se fulu mai lua. O itu ainga na o Israel. Tu sol whanau na se fulu. Ia whanau na. Ia ngai lo whaitau ina tina i tono le tu ainga o Israel. Ia vi ia le tua. Mas pat vi ia le Esel matango fie ia le foi afiafi. Ia ma le lo fa so le li. Ia o le leva ia so ia ela mona alma fana o le tua. Ela mona foi le li mana so foi. Sai ai foi le fitai tu mo fi au manga luenga. Tu te ma fai va lo fi au. Ia sa fa pena o no ia lo tu ia mo lo tu man. Au le afiafi mo wai le ol. Afiafi mo. Amen. Hallelujah. Praise God. Mas se foi para alguém. Ia atato ia fa tasi matango fio le li. Ia la mona ia ina vale oli ia. Amen. Ia le taimi ma le taimi me foi la le esel mata mo fie ia atato ia fatasi le upu fola le tua ia mana fa malu yanga ia titato vi ia le tua mangai ke sidi la ulai ia mangai foi la tu ia la tu tali ia au mai ia vi ia le tua pa sa ia ka ko mai ko ba kules ka ko sidi Praise the Lord. Hallelujah. Ai anga ai spesiali fatalo fatune fiafia Patrick James Siciliato. Amen. Ya olo awai melenia fiafi fatalo fas fo ya Asi Brown Jr. Ya le foi lai tali mai foi ya le sui le lenia fiafi i tato tali nga facili. Amen. Fa sai awai mai lenia fiafi. Ngai solo na foi ya tato autal facili. Ne foi tato fasenga. Ne foi tato fasenga pio lai mai. Oi solo. Ya le ai ese ala fasenga lai mai. Ya ese foi la o sale. Ya pesi mafa to ai mai no ila o sale. Amen. Ela la tuta sili, o besili meta vai tafe. O vai tafe na papa ti so Yesu. Charlie Luma. Vai tafe yuritan. Vai tafe yuritana. O le besili, o le vai tafe na patafe ai le tama mose. Wa uma ai ko kalimai ora wai. Eu vou vai ya por ali anu. Meno. Vai tafe on lailo. Vai tafe on laila. O se vai tafe Samoa. Ese vai tafe lo si tono Samoa. Nati. Vai tafe o vai singano. Ia vai tafe o vai singano. E vai el manga ia. O le maunga na to ai le va o noa. E farai ma. Mango arata. O le maunga na o si ai taulanga ia isa ako. Au mo kai ma ia so. O meno. O Moria. O le maunga Moria mana ia. O le maunga sai loa ye mose le la au tala o mu le afi. Asenati. Luma. Yuritan. Se maunga yoritan. Pasi me farai ma ese poko se okali ile so. Mango Sinai. Maunga Sinai. E ia singo le maunga no Sinai. E se o to ilo. Ia pati ya nati pola se nati ngana sa. Amate H pola he. Horepa. Ole maunga Horepa. Ole maunga Sinai. Ia o isi o mai moa. Ia o maunga Horepa. Patalo pati ya Gemma Filiti Liu. Ia ia le patalo pati. Ia le foi tal fesiri mai mana fionga i tu fia. Talo pai. Ele mana o mia le aulo matua i tala fesiri. Ia ata maiti. Ia ole maunga na o siri taulanga pa ala ona pa ala ma ona le tu so fuma Elia. Hey. Le maunga a mata le kei por ka. E farima boko sho ka. Que testemunho. Ai vai le maunga ke semane. Ai ai. Pasi mo ya nati, polar sele sa mo nati. Maunga caramel. Ole maunga caramel popo mai esen mana ya. God is good. All time. God is good. Ole maunga ya o caramel le sa fanya ile
ia le tawanga lea ole e fia loa po ai tanga tapora o ai tanga tane tongia le moau o koriata Savita. Moe alo mo ke mai delo mo tavita o ina tongia le moau o koriata Savita. o tongia tamalo tavita ia sa oi over moe a ko mo tavita lo tini lea ia mana ya ole sipsili mo pora along or sili te pora o ai lengoa ole tangata malosi ya Samasoni. o ai Samasoni. ole pesili o ole ale mafu amal malosi o tamalo samsoni pora ole mafu amal malosi samsoni fea o mai no na tino e bo elo malosi Laulu. oh ole laulu ya ese poco so afingele o ya so makuale bawa ya sa oi mai tu mapapo fa kwa alme o ya ya le tua le lava ma puta mai tatu ainga ya le lava tap tap kwa mai ya wa ya le fai mai o ngi kan ko oli ya le ai masiano mai ma tu ko kala me fai ko cha o so le la lo fai telefoni ya le li ole io la fia filo o la fia fia ya le tua manaya patalo fatu ya foyata sewi fale ba ai foyata sewi fale ba ai pe mayo samasoni patai mertali mai patai po ipol ma fatu mai esel manga ya le la watu e fia iloa po le ale tusi e mua mai ai le saule tusi salamo Raymond mo na lima. Foto. Buah mai le sauli tu se salamo. Abel mai kilesi. Aselati? Le tu se yop. Ole tu se yopu. Ole ale mesa tu ku ya yopu. Jesi. La se mesa tu ku le tanga to yopu. Abel mai ki o ya luma. Abel mai ki aluma. Luma ala men tu ku ya yopu. Papala. O yopu tanga cha ua. Papala tele pe mai anu na to olua ya te ina o tinga ina se va ku se kari man ko olua yo pa tu ye ko mai klasa no fo ya to ko yo ai se tali mai o to olua na yo ku mo to ma tau mai tali mai o la tala sa fa ya yo ku ina o papala uma yo ku wa ma tu wa le fa ya le aki male male anu o papala o to ina fa mai lo ya to olua yo ku la wa ya le mai ede o to olua yo ena fai yo fai lo watua wale tali tonu fai no ya yo pu fai lo watua fai ne ya babe no mai ya abe no mai oti ya mama aya e mai fai ne atua o iso talo fai ya na o tali atu o le to alua le na yo o to e ola mai fa fine ai ola e tonu ine i vai telefon ya mi ya le li e foi tali mai tatu ainga ya malo ma futa mai malo foi e ia ile to alua o te malo Abraham au te fie lolo na ingoa mai a bola mai iso mai ni bola o to alua Abraham Sarah. o Sarah o to alua na Abraham o Sarah ai le avela o ia ma Sarah sa yelo na ingoa mo sa ingoa lo tua nati Sarai. o le lo tua o Sarai o le lo tua o Sarai ia o na vea ile lo na ingoa suia elo na ingoa ia Sarah pola e mai lo kengo lili la ko lo akris kaf sidi lili oi lo faola kai mai Yesu. o isole o faola o lili o Yesu ia ole sita to sidi le ana watu e iai ia manu fatu saina Yesu ta o mai se manu fatu saina Yesu tonu la fion pa ia neli o ave o ia manu pa ali ke ma ora ma O river. te se wale ai se fatu sanga tu pa ia ya nati Mamoe. pa
Fa'atusa ole mamoe ea. Fa'atusa Yesu ole mamoe ole tamai mamoe ia le tua. Ia ko isi manu. Fa'atusa ibu Yesu tolo le piompa ia le li. Ya kali ako mo rumah, abi ya rumah. Uliun. Ole leona ale uso tato pesi ka polo uso o tato pesi tangi ole leona ole tu ainga o Sayuta. ole tu ainga o sayuta biele ni ese mana yo na fatusa ya mana na ko iman ya o saba ima moe mal leona olo fatusa ina ile tato oli faona e tawo mo tato uma ya biele li ole tusi le fa lo le tato e ye te malo ona na tali I fa le nganga ino ya Timoteo o te malo ne po to ina le ona tali I fa le ona tali fa le nganga Timoteo mai fa le mai Saulo. oi Saulo. Saulo mana ya o Saulo ai le yo ola ai te mina mo sai mo ya Saulo o ai lo nai mo na sugi ai lo nai mo na sui nei mo Saulo. Ya. Te fa sa mai fa lai. Paulo. O Paulo. Masih popo. Paulo. Te ma Saulo. Ya, una yo na mata fa pula ina le yo na bea rola ia leo o ia ma Saulo. Ya masih popo e ia le tua. Amen. Ya, mana ya ana I fisiri mo fanau ai ia le tua. Ole ba yaso ia fa si bisi. Pai si tele fo yo por kalame sa fa penao na fia ngai ai ese le yo le li ese fo ile tau o ni ba ya so ila wa ba ai o le mea le fia tal no atuai le asol ni ese fe au tau o ni ba ya so sa fo fa u ya mo ba ai atuai ya o tele o mea ngalu mai tamai no na mata mo fie e fa tupu ma fa tino mea uma sa tangi atuai ma ba au tu ya te ia sa fa tau ina le li pa le ye fe au mana ya na mai fo mo o ni ba ya so e sia mo tatou o le mea fo ile le o le ngalue matalilo ai ba tasi ngalue matalilo Ngalue matalilo. ngalue ma le loto mawalalo Ngalue ma le loto mawalalo. o le tinale sa awai atu ai lo tue sauninga mo na sauninga I le neiva yaso ma na yo mo li mau e ngalue ise me te le lava po se fa ba te le po tanga bengo o nga mal malo samu ai le tau ua ni ana ngaluenga ya lo ige ngalue ma le loto mo la ele mana o mia le vi inga le fa ile tangata uma lo ngai fa sau me wala le e alu ka o nga le yai Amen. uma lo ngai fa ile me o mana ya e alu tala yo na mana yai e uma lo fa ile me e alu na le tupu te malo le ka ne sa le na le no pesili ile o nga ua asa pe mai ya le ka ne sa ina uma fa ile olo I papel ele o papel ni tele ele na fa ia ilo wa do malos o tala no fa pena e ese mata mo fio o ala lo to ne va yaso fa fia ina I fo ia le ia langona ia vi ia le tua so vale mai fo I fa mo ne va yaso va ia tu ma le lo to fa mo la lo ia li o a meta tu te faia o a me faia a oma a o mita ali lupa mamelo a o mita a o fa pe wa no fa ia me le mista wa no fa ia me le mis wa no ma ia me le e fai fi le mu ana ko me ya fai fo ila ma me mo la me fai e fai ma lo to ma la lo mo o lo to ile ya e uma ma ta mo fie me uma pe wo o yestara le fia ya ono o la mona o lo ne ba yaso Amen. Praise fia God. ne ba yaso ya il mata mo fio le tua palona alo fa faso ia bi ia le tua o le mata wa tu tai ia le o le atali tu la iba pa malo fa tai tato ainga pa malo mo tato ma tanga ia ma le fa tasi mai fo ile fia ia o fai ona fatinoina le por kalame fai fo fa tasi tu mal fa nau ia fa fo to lua ia fa fia ina fa nau o mai Amen. Hallelujah. mai fo mo le o fo ie pa penona Praise na God. mafuta mai fa tai tele mafuta mai le fiafi fa tai fo I fa tasi mai ia ya te mato bi ia le li le la fa to fa to mato por kalame ne fiafi pasil mai fa to fa mato por kalame fa tai tele molo awai mai mawol oli mawol fia ia fa fo na sisi la mai wana ma ma le tato te mafuta
ia asiasa va mai ia foi lai matau atu sulo tino ia mole mawina foi i outou papenao na pale mai ia o loo mawalunga le au ino le masina o loo anga le lei pele atua ia ilo tuifua ia maso matou mo le whamanuina lo masuafa ia Margaret mai tatou pokalame le fiafi vi ia le li. Praise God, hallelujah. Ia vi ia le tole nei tu la i whaftai le li i o tatou tonu malisi ui o tatou pokalame le nea fiafi. Au le mai alan matou pokalame matou fatou fatu. Ia whamanu ia tu fo ile asoi fua le sunga ia faith. Ia faith i wa lesi. Le sa atoa na neino na luas fulu valu tau sanga ia. Tolu valu. Fia tau sanga o. Lua valu ia tau sanga o le sunga fo ile poeata po le sunga fo ile opi nisi fo yo taimi. Ia le whamanu ia tuailo na soifua ia ngale leile atua ia sanga fo hai pea ia to mai ma nga waa ia awa fo ia le whaale ina fo iyo pokalame fo i tono tatu e kalesia le ngata fo ile ia o se tā leni fo i wa ave mo ia whape nana au nai fo i amen ia le nea fiafi ia e whātou le nea fiafi se tatou a inga whawhetai le au wai mai whawhetai le mawhuta mai tai tonu whamanu e ina lo loto i le whaaso atu foi o le whanau mai maua nei e ni mautau loto foi ia e whaonga ina toi foi tala vau le nea fiafia tātou te oli ai ma whaamaolunga i le vi inga o le atua ai matou whātou le nea fiafi manu ia tele le nea fiafi manu ia foi malo longa o anga tu foi ma le weekend ma le sabati whamanatuina le sabati le whamanatunga foi o le nei masina ia nga le leile atua amen ia praise the Lord ia ma vai mata tu ainga ngati ia via le li o tau mai le si uia tatou pokalame ia whaafatai tele lava le mafuta mai whaatou whaatu ia sana whamanuia lava le atua ia te outou lo mafuta mai sofa Yesu amen Atu wha lea whamai atu matu kami o les atu wha ia whaftai lau wai mai nei tula le afiafi ia a velo nei tangata whaftai lau mo lo mafuta mai malu awai mai i matu pokalame nei tula le afiafi ia tu fasi fua Pasai fua. Wo me vese ingo le pokalame ne vai ngale fiafi ia whaftai lau tau mai bon matou sisiro mai ni pokalame ia ele al fole tu ma foi ele fa amonia te auto ia onas do mas fatu fa pun men Whaftai lava, whatu whasoi fua. ia na ma tau fa ya tu fa na tau fa le wa tu le ngangal fa tai ia ma tau fa fo ia fa tu fa tu lo tu ia ma lo tu mau mau le ia mau ni lao ta tu te fe lo ia le ni pa tai fo il ma tanga ia o lo ma fu mai pe to tele ila tu fa pe na ngal le mai ma mo pe lo fa anga ia pa tai tele pa tai jema ia fa tai fo ia taua vi ia le li fa tai fo i foiata vi ia le tua fo muna le malu wale si fa tai tele ma fu mai ia vi ia le li tatu ai ngom fai ona fa to fa mai ia fa pe fo ia le sunga ia fa tonu ia Mikael Preta ia lo fatele atu mo faltua mal no fa lo fa pe ai ngole tua ia mato wan lo fatu mato fa mai ai mal mato por kalama ni fiafi ia o le la fa tanya tu ita masa to pese ngani ia o lo ia peale anga lio le li mo ia to mato mo lo fa anga tele oi a le fia usul mato pese la sfana tau na usul pese la sfana ia mo le ia
whamarianga na pol mato pesena mo le asoi fua le usoi a fei polo na spana. Luas polo le vartau sanga. Luas polo le vartau sanga ia o tau singa le li ia fei malo le ola. Ia patai le li mo fo ini tau sanga e whapopo i le soi fua ia o le uso. Ia le li malo patai mai whamarianga mo le spana mo fei fineo wa uia mai. Hip Hey! Tasi mo matua hibib. Hey! Mai se tasi mo ai mo le tu talo mo fei hibib. Hey! Tasi mo le na pa yo tama hibib. Hey! Ya pintia le tua anga le ne fiafi malolonga ya pa ya tu pa ya ne pa i folo na nganga mo le file mu lo na lofa ya fa pena pea ya ona tu mo aulo ina lo tu pa ya mo lo tu man lo fangi fo ile tua ma to mo ma to lo fo fo sa bonei ya anga le tua fo ni fo spana mo fa malolonga le li mo la tau singa mo fo ila to lo ku masani talo ya mo fo fo to o e tama mo le ni o la mana fa so soma ya masani fa lo mo ni o ama tama ai mo le tua e ma fa ya yo fa ya nga ina nga be nga le o anga ya ma fili tama fa mai peti ola ya ma tu tu wa ni fa na ai fa nga ina la tu so la tu bola mo la tu malo si ya e au o na ai mo le tua mo halo ya maya tama ma tu ni mo sma ko pese maya ma tu nei ma tu mo li tiri atu lo fa nga mo ria le lo atu mo weekend mau malo ma file tato tali pol sapa tu mo sapa mo ya ma tama ya le na fola ya yo wal fanga ino so fi ngalo mo ma tu lo to bi ia le tua maruia tele fa ungo le ya fiafi ya corporation go pa tai bi ia le